Awe mainta mi tabata hopi breve, teniendo na cuenta, y mi ta kere boso tambe ta na altura, e cu e esencia di e reunion cu a keda yama aki a haya un otro direccion. Practicamente awe nos mester a elabora riba e parti di ratificacion riba e e cuatro e e cuatro proposicionnan cu a keda treci dilanti, pero el a haya un otro direccion. Anto Marco, awe nos a biba den curp y alma. Nos a mak me e situashon kaminda ku bo ta mira e matrimonio a yega na un divorsio, anto e ora bo ta wak mama ku tata ta bringa otro pa wak ken ta keda ku e kustodia di e yu. Pero Marco, mi kier a para keto riba e komishon fiho ku mi persona a hasi un petishon pa mi por presidí. Anto mi por a skucha di otro koleganan kaminda ku nan ta indiká ku e presidente di e komishon tabata super aktivo, es desir pa yama reunion. Pero Marco, Si mi bisa bo ku na 2021, 2022 praktikamente dos reunion a keda yamá, na 2021, 2022 kuater a keda yamá, di ku por sierto praktikamente hopi biaha tabata karta ku mi persona mes a sali dirigí pa yama reunion pa asina un organisashon por bin duna nos informashon pa kual nos frakshon tabata haya ku ta nesesario pa Tur e 21 parlamentarionan por adkirí konosimento pa asina nos por hasi nos trabou mas diligente. Pa loke ta trata e aña parlamentario ku ta tras di lomba, berdaderamente e komishon a sa di yama 10 reunion, pero Marco, e kantidat di 10 aki ta debí na e echo, Marco, ku aña pasá tabata tin e ronda di konsulta pa lokual ku tabata inisiativa di lei di matrimonio di mesun sekso. Paso si no tabata e kaso e ora e lo tabata meskos ku e aña anterior kaminda ku ta un reunion so a keda yama. Anto bo ta mira tambe e Marco ku e ta hopi hilaridat kaminda ku nan ta tilda, awe mainta mas ser tilda ku mi ta korupto pasobra ku mi persona no a bota segun nan amen. Anto e ora bo ta mira ku no tin respet pa ku kada parlamentario ta den tur e espasio di libertat di vota segun su konsenshi. Mi no tin ku vota segun pa lokual ku abo kier mi vota, no, mi ta vota pa lokual ku ami ta mira ku ta den benefisio Pa parlamento por pa por funshoná i esaki nos a hasi awe mainta. Dus awe bo ta mira trobe kaminda ku mep a sali fo, anto nan no tin fin pa pasa over di e dolor ku nan tin ku antes nan tabata tin e mayoria i awe un bes mas Marco bo por a ripará ku klaramente nan ta trese e kuestion di presidensia ku tabata tin un Palabrashon, tabata tin un akuerdo i ku e akuerdo aki a keda kiribá. Ke men Marco praktikamente nos ta papia Marco ku e parti di parlamento praktikamente tabata un verfraaiing, e tabata puru show, pero ku berdaderamente parlamento kaminda ku a nos den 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 e nos konstelashon number 11 nos tin ku determiná, diskutí i wak kua ta e persona mas korekto pa asina por presidí un òf otro komishon.